Seigneur bien-aimé, à la fin de cette journée, je me présente devant toi avec un cœur débordant de gratitude. La nuit est tombée, et avec elle vient ce moment sacré où je peux reposer non seulement mon corps fatigué, mais aussi mon âme inquiète en ta présence. Avant tout, Père, je veux lever les yeux vers toi et te dire merci. Merci pour le don de la vie, pour le simple fait de respirer, d'exister, d'avoir vu un autre jour se lever et se coucher sous ton regard aimant. Ta parole dit dans Lamentations 3, 22, 23 que les miséricordes de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme. Elles se renouvellent chaque matin. Grande est ta fidélité. Aujourd'hui, Seigneur, j'ai vécu sous cette promesse. Même lorsque je manquais de force, même lorsque mon esprit était rempli de soucis, ta fidélité a soutenu chacun de mes pas. Ce soir, avant de fermer les yeux, je veux me souvenir des petits détails qui passent souvent inaperçus. L'air qui est entré et sorti de mes poumons, la nourriture qui était sur la table, le toit qui m'a abrité, l'eau qui m'a désaltéré, les moments simples qui sont devenus des cadeaux précieux. Tout vient de toi, Seigneur, car comme il est écrit dans Jacques 1, 17, « Tout don parfait vient d'en haut, descendant du Père des Lumières, chez qui il n'y a ni changement ni ombre de variation. » Merci, Père, pour chaque personne qui a croisé mon chemin aujourd'hui, que ce soit pour m'enseigner, me mettre au défi ou me réconforter. Merci pour les conversations qui ont réchauffé mon cœur, pour les gestes de gentillesse que j'ai reçus, et même pour les épreuves qui ont façonné mon esprit. Je sais que rien ne passe inaperçu à tes yeux, et même ce que je ne comprends pas est sous le contrôle de ta main. Parfois, Seigneur, je me surprends à souhaiter des jours plus faciles, plus légers, sans douleur ni soucis. Mais ce soir, je reconnais que même les jours difficiles portent en eux la marque de ta grâce. Car dans le silence de la lutte, je découvre la profondeur de ton attention. Dans la faiblesse, je trouve la perfection de ta force. Dans le vide, je ressens la plénitude de ta présence. Comme Paul l'a déclaré dans 2 Corinthiens 12, 9, « Ma grâce te suffit, car ma puissance s'accomplit dans la faiblesse. » Aujourd'hui, je me repose dans cette vérité. Père, en regardant en arrière et en repensant à cette journée, je vois qu'elle n'était pas parfaite. Il y a eu des échecs, des moments où ma foi a vacillé, des instants d'anxiété et d'inquiétude. Mais il y a aussi eu le pardon. Il y a eu un espoir renouvelé. Il y a eu des signes de ta bonté qui m'ont poursuivi, comme le dit le psaume. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Psaume 23, 6. Je sais qu'aujourd'hui n'a pas fait exception. Et ainsi, avant de m'endormir, je veux te consacrer cette journée. Tout ce que j'ai vécu, ce qui était beau et ce qui était difficile, ce qui était une victoire et ce qui était un échec, je le remets entre tes mains. Tu es le Seigneur du temps, le Seigneur de l'histoire, et je sais que rien n'a été vain. Même les larmes que j'ai versées aujourd'hui, tu les as recueillies dans ton outre, comme il est écrit dans le psaume 56, 8. Tu comptes mes pas, tu recueilles mes larmes dans ton outre. Ne sont-elles pas inscrites dans ton livre? Quel réconfort de savoir que chaque détail compte pour toi. Ce soir, Seigneur, je veux que mon âme trouve le repos dans la reconnaissance de qui tu es. Tu es le Dieu qui ne dort jamais, qui ne se fatigue jamais, qui ne cesse jamais de prendre soin de moi. Pendant que je me repose, tu restes vigilant, comme un père aimant qui veille sur le sommeil de son enfant. Comme il est écrit dans le psaume 121, 3, 4. Ton pied ne chancellera point, celui qui te garde ne sommeillera point. Voici, celui qui garde Israël ne sommeillera ni ne dormira. C'est pourquoi, à la fin de cette journée, je ne veux pas emporter avec moi le lourd fardeau des soucis. Je veux seulement emporter avec moi le souvenir de ta fidélité. Je veux que mon cœur, même fatigué, soit rempli de louanges, car la louange brise l'obscurité de la nuit et transforme l'âme. Je veux que mes derniers mots avant de m'endormir soient « Merci, Seigneur. Merci pour tout ce que j'ai vu, pour tout ce que j'ai vécu, pour tout ce que j'ai enduré, et surtout, pour tout ce que tu as fait en moi. Père,
S'il y a eu des sourires, ils étaient le fruit de ta bonté. S'il y a eu des larmes, elles ont été l'occasion de ta consolation. S'il y a eu du silence, c'était l'occasion d'entendre ta voix. S'il y a eu du mouvement, c'était parce que ta main m'a guidé. En toutes choses, grandes ou petites, je peux dire avec le psalmiste, jusqu'ici, le Seigneur nous a aidés. 1 Samuel 7:12. Maintenant, Seigneur, prépare mon cœur au repos. Que cette prière soit comme une porte vers le repos, où je laisse derrière moi le bruit de la journée et entre dans le silence de ta paix. Que chaque battement de mon cœur cette nuit soit un souvenir de ton amour inconditionnel. Que chaque respiration soit le signe que ton esprit souffle la vie sur moi. Et que cette journée qui s'achève ne soit pas seulement une journée de plus qui s'est écoulée, mais un chapitre remis entre tes mains, car chaque jour est un cadeau et chaque nuit est la promesse que demain naîtra sous ton regard. Ainsi, dans la gratitude et l'abandon, je déclare, cette journée t'appartenait, Seigneur, et ma nuit t'appartient également. Seigneur bien-aimé, ce soir, je me présente devant toi non seulement avec gratitude, mais aussi avec le poids d'un cœur qui reconnaît ses fautes. La journée se termine, et avec elle remontent à la surface les pensées qui n'étaient pas pures, les paroles qui n'étaient pas douces, les attitudes qui ne reflétaient pas ton amour. Je ne peux pas terminer cette journée sans me mettre à nu devant toi, dans une confession sincère, car tu es le Dieu qui sonde les cœurs et connaît chaque détail de ce que je porte dans mon âme. Ta parole, dans 1 Jean 1:9 me rappelle que, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et nous purifier de toute iniquité. Je m'accroche à cette promesse, Seigneur, car je sais que j'ai failli. Je sais qu'il y a eu des moments où j'ai laissé la colère prendre le dessus, où j'ai laissé l'anxiété me dominer, où je n'ai pas traité avec amour ceux que tu as placés à mes côtés. Et aussi douloureux que cela soit à admettre, je sais que la confession est le chemin de la libération. Aujourd'hui, dans un monde si accéléré, où tout le monde semble porter des masques de perfection, j'avoue que je me sens petit. Les pressions pour être fort, pour paraître inébranlable, pour montrer que je contrôle tous les domaines de ma vie, m'écrasent. Mais ici, devant toi, je n'ai pas besoin de faire semblant. Je peux être qui je suis vraiment, un enfant qui échoue, mais qui est aimé par un père qui n'échoue jamais. Combien de fois, Seigneur, ai-je essayé de résoudre les choses de mes propres mains et me suis-je retrouvé fatigué, vide, frustré. Aujourd'hui, quand je repense au moment où j'ai élevé la voix à la maison, où je me suis renfermé dans un silence glacial devant ceux que j'aime, où je n'ai pas fait preuve de compréhension, je réalise à quel point je dépends de toi. Je ne peux pas aimer pleinement sans ton amour en moi. Je ne peux pas vraiment pardonner sans que ton pardon m'atteigne d'abord. Je ne peux pas vaincre le péché sans que la puissance de ton esprit me fortifie. Je me souviens de David, Seigneur, qui sous le poids de sa culpabilité s'est écrié dans le psaume 51:10. Crée en moi, ô Dieu, un cœur pur, et renouvelle en moi un esprit droit. C'est aussi ma supplication ce soir. Crée en moi un cœur pur, pas un cœur partagé entre tes voies et les distractions de ce monde. Renouvelle en moi un esprit ferme, car je me sens si souvent vacillant, oscillant entre la foi et la peur, entre la confiance et le doute. Père, en regardant ma vie, je me rends compte que les plus grandes batailles que je mène ne se trouvent pas à l'extérieur, mais à l'intérieur de moi. Combien de fois me suis-je laissé emprisonner par le ressentiment, gardant en moi des rancœurs qui rongent ma paix intérieure? Combien de fois me suis-je noyé dans des pensées d'infériorité, croyant que je ne suis pas digne de ta présence? Combien de fois ai-je choisi la voie facile du jugement, plutôt que la voie difficile mais nécessaire de l'amour? C'est pourquoi je viens devant toi pour confesser. J'ai besoin d'être transformé. Je ne veux pas emporter ces chaînes dans mon lit ni dans mon avenir. Je veux m'allonger libre, sachant que ta grâce est plus grande que ma culpabilité. Seigneur, il y a des moments dans ma journée où j'ai péché en silence, dans des pensées que personne n'a entendues, mais qui ont résonné en moi. Des moments d'envie,
où j'ai comparé ma vie à celle des autres et où je me suis senti inférieur. Des moments d'orgueil, où je me suis cru meilleur que quelqu'un d'autre. Des moments de découragement, où je n'ai pas eu confiance en ta sollicitude. Rien de tout cela n'a échappé à tes yeux. Et c'est précisément parce que rien ne t'échappe que je ne fuis plus. Je mets tout en lumière, sachant que seule ta lumière peut dissiper les ténèbres. Tu nous enseignes dans Proverbe 28, 13, « Celui qui cache ses transgressions ne prospère point, mais celui qui les confesse et les délaisse obtient miséricorde. » Je ne veux rien cacher, Seigneur. Je veux exposer devant toi chaque détail de ma faiblesse, car je sais que ta miséricorde est plus forte que le poids de ma honte. Combien de fois, au cours de ma vie, ai-je réalisé à quel point la dureté du cœur peut blesser ceux que j'aime le plus? Un père qui dit des mots durs à son fils, une mère qui se tait alors qu'elle devrait embrasser, un mari ou une femme qui garde ses distances émotionnelles au lieu d'offrir son réconfort. Je sais que beaucoup de ceux qui se joignent à moi dans cette prière ont déjà vécu cela, le sentiment de ne pas avoir été compris, de s'être senti seul, même au sein de son propre foyer. C'est dans cette douleur, Seigneur, que je reconnais que je ne peux pas changer tout seul. J'ai besoin de ton toucher, j'ai besoin de ta grâce, j'ai besoin d'être modelé par toi. Je me souviens aussi de la parabole du fils prodigue qui, fatigué de s'éloigner, est revenu dans les bras de son père. Et même s'il portait le poids de la culpabilité et de la honte, il a été accueilli avec joie et amour. C'est ainsi que je me sens aujourd'hui, Seigneur, un fils qui a besoin de revenir, qui a besoin d'être embrassé, qui a besoin d'entendre à nouveau ta voix lui dire « Tu es toujours à moi, tu as toujours été à moi, et j'ai encore des projets pour toi. » Ce soir, Seigneur, je confesse devant toi non seulement les erreurs visibles, mais aussi celles qui sont invisibles, cachées dans mon cœur. Je confesse l'indifférence que je ressens parfois lorsque je prie, la distraction qui m'éloigne de toi, la froideur qui m'empêche de plonger dans ta présence. Je ne veux pas d'une relation superficielle avec toi. Je veux de la profondeur, je veux de l'intimité, je veux une dépendance totale. Et dans cette dépendance, je reconnais, je ne suis rien sans toi. Je ne peux pas faire un seul pas si ton esprit ne me guide pas. Je ne peux pas affronter demain si ta main ne me soutient pas. Je ne peux pas vaincre les tentations si ta parole n'est pas une lampe pour mes pas et une lumière pour mon chemin. Psaume 119, 105. Tu es la source de ma vie, le soutien de mon être, la raison de mon espoir. Père, regarde-moi cette nuit. Vois chaque repentir qui jaillit du fond de mon âme. Lave-moi avec le sang précieux de Jésus, celui qui a été versé par amour. Ne me laisse pas porter le poids de la culpabilité dans mon lit. Je veux dormir paisiblement. Je veux me reposer dans la certitude du pardon. Je veux me réveiller demain en sachant qu'en Christ, je suis une nouvelle créature et que les choses anciennes sont passées. Père bien-aimé, alors que la nuit recouvre la terre de son manteau silencieux, je me tourne vers toi avec un cri profond pour demander ta protection. Le jour est passé, les heures s'achèvent, et maintenant mon cœur cherche un refuge sûr en ta présence. Seigneur, je reconnais que sans ta main, il n'y a pas de véritable sécurité. Sans ta protection, n'importe quel mur peut s'effondrer, n'importe quelle porte peut être fragile, n'importe quelle veille peut échouer. Mais quand tu es le gardien, il n'y a rien à craindre, car si le Seigneur ne garde pas la ville, le gardien veille en vain. Psaume 127, 1. C'est pourquoi ce soir je t'implore, garde ma maison, que chaque mur, chaque porte, chaque fenêtre soit scellée par ton précieux sang. Qu'aucun mal n'y pénètre, qu'aucune force des ténèbres ne franchisse le seuil de ma maison. Que ceux que j'aime et qui partagent cet espace de vie avec moi soient cachés à l'ombre de tes ailes. Comme le psalmiste l'a déclaré dans le psaume 91, 4. Il te couvrira de ses plumes, et sous ses ailes tu trouveras refuge. Sa fidélité sera ton bouclier et ta cuirasse. C'est sous ses ailes que je veux me reposer cette nuit. Seigneur, étends également ta main protectrice sur chaque membre de ma famille. Garde ceux qui dorment sous le même toit. Garde ceux qui sont loin, dans d'autres villes,
dans d'autres maisons, dans d'autres pays, car ta sollicitude ne connaît pas de frontières et ta protection ne se limite pas à l'espace physique. Où qu'ils soient, que tes anges campent autour d'eux, comme le dit le psaume 34, 7. L'ange du Seigneur campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. Je prie, Père, pour la paix dans le repos. Combien de fois le corps se repose, mais l'esprit reste agité, comme une mer agitée qui ne trouve pas le calme. Combien de fois les soucis persistent à résonner pendant la nuit, volant le sommeil et étouffant l'âme. Mais aujourd'hui, je réclame la paix qui vient de ton esprit, cette paix qui dépasse toute intelligence humaine. Philippiens 4, 7. Que cette paix soit comme un baume apaisant qui parcourt chaque recoin de l'esprit et chaque recoin du cœur, faisant taire les voix de la peur et apaisant les pensées anxieuses. Seigneur, donne-moi la sérénité intérieure. Je ne veux pas seulement le silence extérieur de la nuit, mais le repos profond qui naît dans l'âme. Que toute inquiétude, toute tension, tout poids émotionnel se dissolve en ta présence. Que je puisse m'endormir sans porter de culpabilité non confessée, sans porter de soucis non confiés, sans porter de fardeaux qui ne m'appartiennent pas. Que cette nuit, mon âme puisse répéter avec confiance les paroles du psaume 116, 7. Retourne, ô mon âme, à ton repos, car le Seigneur t'a fait du bien. Je te supplie également de m'accorder des rêves paisibles. Que le Seigneur purifie mon esprit, qu'il éloigne les images perturbantes, les souvenirs douloureux, les pensées de peur ou les cauchemars qui tentent de me priver de repos. Que chaque rêve soit un espace où ta voix murmure des promesses, où ta présence apaise, où ton esprit renouvelle. Pendant que je dors, que mon cœur reste ouvert pour être instruit par toi, car ta parole dit, dans Job 33, 15, 16, « Dans un songe, dans une vision nocturne, quand le sommeil tombe sur les hommes, alors tu ouvres l'oreille des hommes et tu scelles leur instruction. Père, envoie tes anges pour entourer mon lit, que chaque côté soit gardé, que chaque coin soit surveillé. Qu'ils soient comme des sentinelles spirituelles, éloignant tout esprit d'oppression, toute ombre de ténèbres, toute peur nocturne. Comme le dit le psaume 91, 5. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour. Que cette promesse s'accomplisse sur moi cette nuit, et que je me réveille demain renouvelé, car le Seigneur a été mon bouclier pendant mon sommeil. Seigneur, je prie aussi pour le cœur de ceux qui partagent ma vie. Peut-être que quelqu'un dans ma maison s'est couché avec des soucis, des douleurs, des larmes cachées dans son oreiller. Étends ta main sur chacun d'eux, touche leur esprit, touche leurs émotions, touche leur corps fatigué. Donne-leur un sommeil réparateur, une nuit où ils peuvent sentir ta présence réelle, même au milieu d'un repos inconscient. Et je prie aussi pour ceux que je ne connais pas, mais qui ont maintenant besoin de ta protection. Les personnes qui sont dans les hôpitaux, sur les routes, dans des maisons marquées par la violence, dans des cœurs alourdis par la solitude. Seigneur, visite-les aussi. Que ton esprit soit leur compagnie, que ta voix soit leur réconfort, que ta protection soit leur refuge. Cette nuit, je demande aussi ta protection contre les combats invisibles, ceux qui se livrent dans l'esprit et dans le cœur. Protège-moi des pensées destructrices, des souvenirs douloureux qui tentent de s'infiltrer dans le silence de la nuit, des sentiments de culpabilité ou de solitude. Que je me souvienne toujours que tu es Emmanuel, Dieu avec nous, qui ne m'abandonne pas même dans les moments les plus sombres. Père, je reconnais que ma maison n'est sûre que parce que tu en es le gardien, que mon cœur ne trouve la paix que parce que tu es le prince de la paix, que mon âme ne trouve la sérénité que parce que tu la conduis vers des pâturages verdoyants et des eaux tranquilles. Psaume 23, 2. C'est pourquoi je te confie chaque détail de ma nuit. Que ma chambre soit un lieu consacré à ta présence, que les murs résonnent de ta paix, que l'air soit léger grâce à ta présence, que l'atmosphère soit remplie de ta gloire, que chaque détail, chaque espace, chaque objet soit couvert de ta protection. Et quand je fermerai les yeux, Seigneur, que ce soit en toute confiance,
sachant que je repose dans tes bras. Peu importe ce qui s'est passé aujourd'hui, peu importe ce qui arrivera demain, cette nuit, je me repose. Je me repose dans la certitude que tu es avec moi, que tu me gardes, que tu me protèges. Et ainsi je prie, Père, en demandant, garde ma vie, garde ma famille, garde mon foyer, garde mes rêves, garde mon cœur. Que le mal ne s'approche pas, que la peur ne me domine pas, que l'anxiété ne me vole pas, que tout en moi et autour de moi soit sous ta protection. Car, comme il est écrit dans le psaume 4:8, je me coucherai et je dormirai en paix, car toi seul, Seigneur, tu me fais habiter en sécurité. Telle est ma confiance en cette nuit. Je peux dormir en paix, car le Seigneur est avec moi. Seigneur bien-aimé, à cette heure de la nuit, alors que le silence enveloppe la maison et que l'obscurité recouvre le monde, mon cœur se tourne vers toi en quête de foi. Non pas une foi superficielle qui se contente de répéter des mots, mais une foi qui naît au milieu des douleurs, qui fleurit sur des terres arides, qui se renforce quand tout autour semble s'écrouler. Père, j'ai besoin de cette foi. Une foi qui ne vacille pas face aux tempêtes, qui n'abandonne pas face aux pertes, qui ne s'éteint pas face aux incertitudes. Ta parole m'enseigne dans Hébreux 11:1 que la foi est la certitude des choses qu'on espère, la conviction de faits qu'on ne voit pas. Je ne vois pas demain, je ne sais pas ce qui m'attend dans les heures à venir, mais j'ai la conviction que le Seigneur est déjà là. Je n'ai pas toutes les réponses, mais j'ai ta présence. Et c'est ce qui me soutient, savoir que je ne marche pas seul, que chaque pas de mon cheminement, le Seigneur est mon fidèle compagnon. Seigneur, je sais que le monde dans lequel je vivrai en 2025 sera marqué par des afflictions, crises, incertitudes, conflits externes et internes. Mais je me souviens des paroles de Jésus dans Jean 16:33. Dans le monde, vous aurez des afflictions, mais prenez courage, j'ai vaincu le monde. Cette promesse me rassure. Si Christ a vaincu, je peux aussi vaincre, non pas parce que j'ai ma propre force, mais parce que sa victoire a déjà été remportée sur la croix et m'a été accordée par grâce. Combien de fois, au cours de la journée, ai-je été confronté à des pensées de défaite? Combien de fois la voix du doute m'a-t-elle dit que je n'y arriverais pas, que je n'y parviendrais pas, que cela ne valait pas la peine de continuer? Mais maintenant, devant toi, je déclare, ma vie n'est pas définie par mes échecs, mais par ta victoire. Je ne suis pas marqué par mes blessures, mais par le sang qui me recouvre. Je ne marche pas guidé par la peur, mais par l'espoir qui jaillit de ton amour éternel. Seigneur, fortifie ma foi quand tout semble incertain. Aide-moi à croire quand les circonstances crient le contraire. Apprends-moi à garder les yeux fixés sur toi, comme Pierre sur la mer, qui n'a coulé que lorsqu'il a détourné son regard du Maître. Je ne veux pas me perdre dans les vagues des soucis. Je veux marcher dessus, soutenu par la puissance de ta parole. Et quand je pense à demain, Seigneur, je ne veux pas que la peur soit mon conseiller. Je veux que l'espoir soit mon ancrage. Car ta parole dit dans Jérémie 29:11, « Je connais les projets que j'ai formés pour vous, dit l'Éternel, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. » Je choisis de croire que ton avenir pour moi est un avenir de paix, que tes promesses ne manquent pas, que demain peut être affronté avec courage, parce qu'il est guidé par ta main. Père, quand je regarde les afflictions auxquelles je suis confronté, je réalise à quel point je suis petit face à elles. Mais en même temps, je vois à quel point je suis grand en toi, car rien ne peut me séparer de ton amour. L'apôtre Paul a déclaré dans Romains 8:38-39, « Car je suis persuadé que ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les principautés, ni les puissances, ni le présent, ni l'avenir, ni les hauteurs, ni les profondeurs, ni aucune autre créature ne pourra nous séparer de l'amour de Dieu qui est en Jésus-Christ, notre Seigneur. » Quelle sécurité indescriptible de savoir que dans toutes les situations, même les plus sombres, je reste enveloppé de ton amour. Seigneur, je te remets chaque larme incomprise, chaque prière encore sans réponse, chaque attente prolongée. Apprends-moi à y voir des occasions de devenir plus fort.
Fais de moi un arbre planté près des eaux, qui, même lorsque la chaleur arrive, ne cesse de porter du fruit. Jérémie 17, 7, 8. Que ma foi ne soit pas conditionnée par les saisons, mais ancrée dans les racines de ton amour éternel. Donne-moi l'espoir, Seigneur, car parfois le cœur humain s'habitue à l'obscurité et oublie qu'il y a toujours un lever de soleil. Je veux me rappeler que chaque nuit qui arrive apporte avec elle la promesse d'un nouveau jour. Je veux croire que, même lorsque tout semble stérile, ta grâce est capable de générer la vie là où je ne vois que des cendres. Je veux avoir confiance que chaque bataille est une occasion de voir ta gloire se manifester. Père, fortifie mon esprit face aux défis qui m'attendent. Je sais que je ne peux pas les éviter, mais je peux les affronter avec courage, sachant que tu me revêts de l'armure de la foi. Dans Éphésiens 6, 13, Paul nous exhorte à prendre toute l'armure de Dieu afin que vous puissiez résister dans le mauvais jour et, après avoir tout fait, rester ferme. Ce soir, je revêts cette armure. Je place le casque du salut sur mon esprit afin que les pensées ne me dominent pas. Je me ceins de la ceinture de la vérité afin que le mensonge de l'ennemi ne trouve pas de place. Je brandis le bouclier de la foi pour éteindre chaque flèche enflammée du doute. Et ainsi je me repose, prêt à affronter tout ce qui viendra. Seigneur, je sais que beaucoup de ceux qui m'accompagnent dans cette prière font également face à leur propre désert. Des maladies qui persistent, des difficultés financières qui semblent interminables, une solitude qui pèse sur leur cœur, des douleurs émotionnelles que le temps n'a pas encore effacées. J'intercède pour chacun d'entre eux en ce moment. Que ta présence soit une force au milieu de la faiblesse, un espoir au milieu du désespoir, un soulagement au milieu de la douleur. Que chaque cœur abattu reçoive un nouveau souffle de ton esprit, se rappelant qu'il ne marche pas seul. Je prie, Seigneur, pour que ton Esprit Saint renouvelle en moi la flamme de la foi, que je ne devienne pas insensible aux difficultés, mais que je ne m'y abandonne pas non plus, que j'apprenne à traverser les vallées la tête haute, sachant que je ne marche pas seul, car ta houlette et ton bâton me consolent. Psaume 23, 4. Ce soir, Seigneur, je veux déclarer avec foi qu'aucune affliction n'aura le dernier mot sur moi. Aucun obstacle n'est définitif lorsque j'ai le Seigneur comme guide. Aucune obscurité ne peut éteindre la lumière qui vient de toi. Car ta grâce se renouvelle chaque matin, et demain, lorsque le soleil se lèvera, je serai de nouveau debout, soutenu par ta puissance. Et ainsi, même avec des larmes dans les yeux, je peux dire comme Paul dans 2 Corinthiens 4, 8, 9. Nous sommes pressés de toutes parts, mais non écrasés, perplexes, mais non désespérés, persécutés, mais non abandonnés, abattus, mais non détruits. Je ne suis pas détruit parce que le Seigneur me relève. Je ne suis pas oublié parce que le Seigneur me voit. Je ne suis pas abandonné parce que le Seigneur habite avec moi. C'est pourquoi, Père, en terminant cette prière, je laisse mon cœur s'attacher à 3 vérités qui soutiennent ma foi. Rien ne peut me séparer de ton amour. Toutes choses concourent au bien de ceux qui t'aiment, et ta grâce me suffit pour aujourd'hui et pour toujours. Ainsi, je me repose cette nuit, non pas comme quelqu'un qui fuit les afflictions, mais comme quelqu'un qui les affronte avec espoir. Je dors non pas comme quelqu'un qui ignore la douleur, mais comme quelqu'un qui fait confiance au baume du Seigneur. Demain peut apporter des défis, mais il apportera aussi des victoires, car le Seigneur est fidèle, et la victoire a déjà été remportée en Christ. Amen. Seigneur bien-aimé, cette nuit, alors que je me recueille devant ta présence, je ne peux pas penser uniquement à moi. La véritable prière n'est pas seulement un refuge personnel, mais aussi un pont d'amour qui me relie à mon prochain. Tout comme Christ a intercédé pour nous et continue d'intercéder à la droite du Père, Romains 8, 34, je veux aussi élever ma voix en faveur de ceux qui souffrent, de ceux qui pleurent, de ceux qui sont marginalisés, de ceux qui se sentent oubliés. Père, je me souviens des paroles de Galates 6, 2. Portez les fardeaux les uns des autres, et vous accomplirez ainsi la loi du Christ. Ce soir, je dépose sur ton autel les fardeaux de ceux qui ne peuvent plus les porter seuls. Des personnes qui sont peut-être actuellement à l'hôpital, souffrant physiquement et subissant le poids de l'incertitude.
des personnes qui traversent des vallées de deuil sans trouver de réconfort à leur nostalgie, des personnes qui se sentent perdues spirituellement, sans direction dans la vie, des personnes qui n'ont même pas un foyer décent où se reposer. Seigneur, regarde chacun d'entre eux. Je prie pour les malades, Père, ceux qui mènent des combats silencieux contre des maladies qui les consument physiquement et émotionnellement. Certains font face à de longues maladies, avec des nuits de douleur et des journées de traitements épuisants. D'autres reçoivent des diagnostics inattendus et vivent l'impact de la peur. Seigneur, tu es le médecin des médecins, celui qui connaît chaque cellule, chaque détail caché du corps humain. Comme Jésus a touché les aveugles, guéri les paralytiques et restauré les lépreux, étends aussi ta main sur ceux qui souffrent aujourd'hui. Donne-leur non seulement la guérison physique, mais aussi le soulagement de l'âme, car souvent la plus grande douleur n'est pas dans le corps, mais dans le cœur. J'intercède également pour ceux qui sont actuellement alités à l'hôpital, écoutant le bruit des machines et ressentant le froid de la solitude. Que ta présence soit chaleur, que ta voix soit réconfort, que ta paix soit compagnie. Je me souviens de ce qui est écrit dans Ésaïe 53:5. Mais il a été blessé pour nos transgressions, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui, et c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Je proclame aux malades la promesse de cette guérison qui vient du Christ. Seigneur, je prie pour ceux qui sont en deuil, ceux qui ont perdu un être cher et qui passent maintenant des nuits à pleurer. Tu sais combien une chaise vide à table, une chambre silencieuse, une absence qui fait mal peuvent être douloureuses. Toi seul peux consoler avec un amour éternel. Ta parole dit dans Matthieu 5:4, « Heureux ceux qui pleurent, car ils seront consolés. » Que cette promesse s'accomplisse dans chaque cœur brisé par le deuil. Que le Saint-Esprit, fidèle consolateur, embrasse chaque famille en deuil ce soir et leur donne l'assurance qu'en Christ, la mort n'a pas le dernier mot. Je prie aussi pour les nécessiteux, Père. Combien, ce soir, se couchent sur des lits durs ou sur des trottoirs froids, sans rien à manger, sans toit sûr, sans personne pour leur tendre la main. Beaucoup cachent leurs larmes pour ne pas montrer leur faiblesse. Mais tu vois chaque larme, tu connais chaque douleur. Je me souviens du psaume 9:18. Car le pauvre ne sera pas toujours oublié, et l'attente des pauvres ne sera pas éternellement déçue. Seigneur, soutiens ceux qui ont faim, protège ceux qui sont sans abri, envoie du secours là où il semble n'y avoir aucune issue. J'intercède, Père, pour ceux qui se trouvent en prison, qu'elle soit visible ou invisible. Certains sont derrière des barreaux physiques, payant pour des erreurs commises, d'autres sont prisonniers de chaînes émotionnelles, spirituelles ou de vices destructeurs. Seigneur, brise les chaînes cette nuit. Tout comme Paul et Silas ont chanté des louanges et que les portes de la prison se sont ouvertes, Actes 16, 25-26, que les chaînes tombent maintenant. Que ta puissance libère et transforme. Je me souviens aussi de ceux qui sont spirituellement perdus, Seigneur. Combien vivent sans direction, cherchant un sens dans des lieux vides, courant après des plaisirs qui ne comblent pas, assoiffés d'amour véritable. Je prie pour que ton esprit les atteigne, afin qu'ils voient en Christ la réponse qu'ils cherchent. Tu as toi-même dit dans Luc 19:10, « Le Fils de l'homme est venu chercher et sauver ce qui était perdu. » Que cette nuit, de nombreux cœurs soient trouvés, que des yeux s'ouvrent, que des âmes soient sauvées. Seigneur, je place également devant toi les familles en conflit, les foyers où il y a des disputes constantes, des mariages brisés, des enfants éloignés, des parents découragés. Combien de maisons sont debout à l'extérieur, mais s'effondrent à l'intérieur. Je te demande que ta paix envahisse ces foyers, que ta réconciliation reconstruise des ponts, que ton amour efface les offenses, que ta présence soit le fondement solide. Car ta parole nous rappelle, dans Josué 24:15, « Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. » Que cette vérité soit une réalité dans de nombreux foyers. Je prie pour ceux qui sont dans la détresse ce soir, Seigneur.
des hommes et des femmes qui portent des soucis financiers, des craintes pour l'avenir, des douleurs qu'ils ne partagent avec personne. Beaucoup s'endorment avec l'esprit rempli de questions sans réponse. Que ta voix douce leur dise « Ne crains rien car je suis avec toi, ne t'effraie pas car je suis ton Dieu, je te fortifie, je t'aide, je te soutiens de ma main droite victorieuse. » Ésaïe 41:10. Père, je ne veux pas oublier les enfants abandonnés, les personnes âgées oubliées, les réfugiés qui fuient la guerre, ceux qui sont persécutés pour l'amour de ton nom. Le monde peut les ignorer, mais toi, tu ne les ignores pas. Tu vois chacun d'entre eux. Tu es présent dans les endroits les plus cachés, dans les situations les plus injustes. Que ta grâce atteigne ces cœurs, que ta sollicitude se manifeste dans leurs histoires, que ta justice se lève pour défendre les sans défense. Et ce soir, Seigneur, je prie aussi pour ceux qui m'écoutent en ce moment, pour chaque personne qui participe à cette prière. Tu sais qui est de l'autre côté, écoutant ces paroles, les larmes aux yeux, le cœur serré, l'âme fatiguée. Étends ta main sur eux. Qu'ils sentent ta présence maintenant, qu'ils réalisent qu'ils ne sont pas seuls, qu'ils reçoivent de toi le soulagement, l'espoir et la guérison. Seigneur, que ma prière soit comme de l'encens devant toi, s'élevant en faveur de mon prochain. Car je sais que prier n'est pas perdre son temps, mais semer des graines éternelles. Je sais que chaque supplication élevée ici n'est pas vaine, mais est enregistrée devant ton trône. Et je sais que tu es fidèle pour répondre, au moment opportun, de la manière parfaite, selon ton amour. Ainsi, ce soir, j'intercède pour chaque personne dans le besoin, chaque malade, chaque personne en deuil, chaque personne perdue, chaque personne affligée. Que ton salut les atteigne, que ta guérison se manifeste, que ton réconfort les enveloppe, que ta paix règne. Car le Seigneur est un Dieu de compassion, un Dieu de miséricorde, un Dieu qui se penche pour écouter les cris des petits. Et je termine cette intercession en rappelant les paroles de Jésus dans Matthieu 25:40. En vérité, je vous le dis, chaque fois que vous l'avez fait à l'un de ces petits, c'est à moi que vous l'avez fait. Que ma prière atteigne ces petits, et que ton cœur soit glorifié dans chaque vie transformée. Amen. Seigneur bien-aimé, alors que j'arrive à la fin de cette prière et à la fin d'une autre journée, mon cœur s'incline devant toi en signe de gratitude. Avant de fermer les yeux pour dormir, je veux enregistrer devant ton trône tout ce que j'ai vu, ressenti, vécu et appris au cours de ces heures. Car rien n'a échappé à tes yeux et, même dans les situations les plus ordinaires, ta main était présente. Merci Seigneur pour le simple fait d'être ici, vivant, respirant, conscient de ta présence. Merci pour les petites victoires que personne n'a peut-être remarquées, mais qui ont été importantes pour moi. Merci pour les sourires inattendus, pour les conversations qui ont réchauffé mon âme, pour les moments où j'ai senti ta main me relever au milieu de la fatigue. La vie en 2025, Seigneur, est pleine de pression et d'incertitude. Beaucoup d'entre nous vivons fatigués à l'intérieur, l'esprit alourdi par les informations, les exigences et les préoccupations. Mais au milieu de tout cela, je veux faire une pause et dire « Tu es suffisant. Tu es la source qui me renouvelle. Tu es le rocher solide au milieu de l'instabilité. Si tant de choses changent autour de moi, tu restes le même hier, aujourd'hui et pour toujours. Ce soir, Père, je consacre devant toi toute ma journée. Chaque choix fait, chaque mot dit, chaque pas franchi. Je consacre également ce que je n'ai pas réussi à accomplir, les tâches qui sont restées en suspens, les rêves que je n'ai pas encore réalisés, les erreurs que j'ai commises. Je remets tout cela entre tes mains, car je sais que tu ne rejettes pas le cœur sincère qui se donne à toi. Tout comme le psalmiste l'a déclaré dans le psaume 139, 23, 24. Sonde-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Éprouve-moi, et connais mes pensées. Vois s'il y a en moi quelque chose de mauvais, et conduis-moi dans la voie éternelle. Je te demande aussi ce soir d'examiner mon âme. Que les domaines de ma vie encore prisonniers de l'ego soient brisés.
que les blessures encore ouvertes soient guéries, que les peurs encore cachées soient dissipées par la lumière de ton amour. Père, je te loue pour tes œuvres, non seulement pour les grandes choses que tout le monde peut voir, mais aussi pour les petites choses que seul un cœur attentif peut percevoir. Je te loue pour le lever du soleil qui m'a rappelé ta fidélité, pour le coucher du soleil qui a peint dans le ciel une promesse silencieuse d'espoir, pour la nuit qui m'enveloppe maintenant comme une invitation au repos. Je te loue aussi pour la beauté qui se trouve dans les luttes, car même dans celle-ci, je trouve l'occasion de grandir dans la foi. Seigneur, mon cri ce soir est pour une transformation continue. Je ne veux pas être demain la même personne que j'étais aujourd'hui. Je veux me réveiller renouvelé, plus semblable au Christ, plus rempli de ton esprit, plus disposé à aimer et à servir. Façonne-moi comme le potier façonne l'argile, enlève les impuretés, brise ce qui doit être brisé et refais avec tes mains parfaites. Beaucoup de ceux qui m'écoutent maintenant, Père, savent combien il est difficile de changer. Ils portent en eux de vieilles habitudes, de profonds ressentiments, des traumatismes qui n'ont pas été résolus. Ce sont peut-être des personnes qui se regardent dans le miroir et se disent « Je ne peux plus changer ». Mais ta parole déclare dans 2 Corinthiens 5, 17 « Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici, toutes choses sont devenues nouvelles. » C'est sur cette promesse que nous nous reposons. Tu es capable de recommencer des histoires qui semblaient terminées. Seigneur, je veux aussi te confier demain. Je ne sais pas ce qui m'attend, mais je sais qui m'attend, et cela me suffit. Je sais que ta présence me précédera, que ta voix me guidera, que ta paix me soutiendra. Si des défis se présentent, je trouverai la force en toi. Si des victoires se présentent, je te rendrai gloire. Si des larmes viennent, elles seront arrosées par ta consolation. Si des sourires viennent, ils seront le fruit de ta bonté. Père, ce soir, je fais une déclaration intime. Je te fais confiance. Même sans tout comprendre, même sans rien contrôler, je te fais confiance. Car je sais que rien ne peut me séparer de ton amour, ni les pressions de la vie moderne, ni les craintes de demain, ni les blessures du passé. Rien n'est plus grand que l'amour qui m'entoure en Jésus-Christ. Ainsi, avant de m'endormir, je veux dire à mon cœur, calme-toi mon âme, car le Seigneur est aux commandes. Repose-toi, car il veille sur toi. Attends, car ses promesses ne manquent jamais. Père, souvent au cours de la journée, je me suis senti fatigué, découragé, sans force. Mais maintenant, en m'abandonnant à la prière, je sens que tu renouvelles mes énergies. Et même si je m'endors fragile, je sais que demain je me réveillerai plus fort, car ta grâce se renouvelle chaque matin. Lamentation 3, 23. Seigneur, merci d'être mon refuge, ma forteresse, mon havre de paix. Merci, car je sais que je peux fermer les yeux et avoir confiance que tu veilleras sur moi pendant la nuit. Merci pour chaque détail dans lequel j'ai perçu ton attention, et même pour ceux que je n'ai pas remarqués, mais dont je sais qu'ils ont eu lieu. Maintenant, Père, je me repose dans ton amour. Je réaffirme mon abandon. Je réaffirme mon amour. Je réaffirme ma confiance. Je suis à toi, et rien ne peut changer cela. Je dors en paix parce que le Seigneur est avec moi. Je me réveille dans l'espoir parce que le Seigneur marche devant moi.